Atmaten aytma, azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar Ẓrat Lmeɣrib tis snat, mreḥba yes-wen ar tedyant n wass-agi. Ass-agi mačči yecba ara ussan n wiyiḍ, ass-agi atmaten ad d-nesmektay tafsut Imaziɣen, 20 avril 1980, anda syenna i yebda le mouvement berbère, neɣ syenna i d-icucef akka, yeffeɣ-d le mouvement Imaziɣen di tmurt-nneɣ. Ass-agi atmaten ad nqerdec, ad nsi, ad nefhem acu d ssebba i d-tekker temsalt-nni di 20 avril 1980, u ad nawi kra imeɣrisen ad sfehmen, ad d-inin tamuɣli-nsen ɣef temsalt-agi. Ad cekkreɣ weltma-tneɣ Naṣra i yellan akked. Azul fell-am a Naṣra. Azul fell-ak a Salim, ad iniɣ azul yakk i wagad i ɣ-d-ittwalin, azul i wagad iḥemmlen taẓrart-nneɣ, taẓrart Lmaɣribiya iheddren s tmaziɣt. Ass-agi d asmekti, ass-agi 20 avril 2017. Ad nesmekti, ad nuɣal ɣer deffir 37 n lesna. Ad nuɣal ɣer 20 avril uqbel, ɣer 16 avril 1980. Asmi i iruḥ, yeɛni, Dda Lmulud At Mɛemmer, ssnen, yeɛni, ssnen-t akk medden, balak ahat agad d-yekkren tura ur t-ssinen ara mliḥ, lameɛna aṭas i t-yessnen, imi d argaz inuḍḥen ɣef la cause berbère, d argaz inuḍḥen, d yiwen n widak inuḍḥen ɣef tmaziɣt. Yusa-d i wakken ad ixdem la conférence neɣ lmuḥaḍara s tmaziɣt, le département n tesdawit di Tizi Wezzu, menɛen-t, sakin sḥebsen-t, ṭṭfen-t. 20 avril 1980, agad yesɣaray neɣ agad yellan di tesdawit ffɣen-d ɣer berra, ɣer iberdan, i wakken, yeɛni, ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef wayen i d-yeḍran. Syenna i yebda uḥemmal idammen, syenna i d-yebda ccwal, syenna i d-tebda tedyant la cause berbère neɣ tafsut taberkant Imaziɣen. Tanemmirt a Naṣir. Ad nesteṛḥeb s yinebgawen-nneɣ a Salim. Ad cekkreɣ aṭas gma-tneɣ Saɛid Aknin, d ameɣnas di tsertit i yellan akked-neɣ ass-agi. Azul fell-ak a Si Saɛid. Azul fell-ak a xuya Salim, azul a Nasira, azul a gma Ṭaher, azul i yimsefliden n teẓrart n Lmaɣribiya. Tanemmirt-nwen imi d aɣ-d-tɛerḍem i wakken ad d-nehder ɣef iẓuran-nneɣ. Tanemmirt i keččini mi telliḍ akked-neɣ ass-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad cekkreɣ gma-tneɣ Ṭaher Si Srir i yellan akked-neɣ ass-agi, d ameɣnas di tsertit. Azul fell-ak a Si Ṭaher. Azul fell-awen, azul akk i wid i s-d-isellen i Lmaɣribiya. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tɛerḍem ass-agi ad nehder ɣef tafsut, mačči kan n tmurt n Leqbayel, mais d tafsut n Lezzayer merra. Tanemmirt-ik. Asteqsi amezwaru, Si Ṭaher, win ad ihedren ɣef tefsut taberkant, tafsut Imaziɣen 1980, les années 80, ad ihder ɣef Dda Lmulud. Win ad ihedren ɣef tefsut taberkant, ad ihder ɣef Racid Amzal. Netta i yeɣlin d amezwaru, yeɛni i iruḥen d asfel, yeɛni d tarwiḥt tamezwarut i yeɣlin ɣef la cause-agi. Di tazwara, aynat Dda Lmulud yebna-d aynat le combat-ines neɣ amennuɣ-ines aṭas n leɛwam uqbel aynat les années 80, parce que neẓra belli di 75, les années 75, autorisé i wakken ad sɣren 2 swayeɛ tmaziɣt deg daxel les universités. Donc, Dda Lmulud, parce que il a choisi toujours aynat le moyen pacifique aynat pour aynat lutter, aynat le combat, pour lutter, mener son combat aynat ɣef tmaziɣt. Donc, yesɣaray 2 swayeɛ-agi-nni deg unat daxel l'université, di tesdawit, i wakken ad sen-iɛemmed akk wid yebɣan ad ḥefḍen neɣ ad issinen tamaziɣt, neɣ ad tt-hedren, neɣ ad fehmen ansi d-tekka, neɣ amek i ilaq ad tettwabnu, parce que netta dinna i s-d-ibna lsas-ines i tmaziɣt. Donc, après, udabu amesbaṭli, asmi yeẓra belli aynat réussi, il a réussi Dda Lmulud, parce que les amphis ttčačaren, ulac même pas anda ara qqimen aynat les étudiants, tellement aynat lɣaci ferḥen, ɣas ulamma 2 swayeɛ kan. Donc, dinna, justement, le pouvoir, il a décidé aynat d'arrêter aynat les cours-nni. C'est-à-dire, asmi yeẓra belli il y a l'adhésion n winat les étudiants ar winat à la cause-agi-nni, donc yeḥbes aynat les cours-nni. Donc, après la lutte, ur zmiren ad tt-ḥebsen. Ɣas ulamma tḥebseḍ aynat les cours, parce que ixemm-iten win yebnan akk, win ixemmen lsas i winat i tmaziɣt. Ma tzemreḍ ad tḥebseḍ le combat, parce que le combat A Si Ṭaher, tagi, semḥ-iyi kan, tagi mi semḥen bac ad ɣren tamaziɣt 2 swayeɛ di tesdawit, tisdawin deg Lezzayer akk neɣ ɣer Tizi Wezzu, bac wigi ɣ-d-yettwalin akka nefhem, yeɛni, adabu lweqt-nni yesmeḥ bac win yebɣan ad iɣer tamaziɣt ad tt-iɣer di tesdawit n Tizi Wezzu kan, neɣ même tinna n Bgayet, Tubiret, neɣ... En fait, Boumediene, à la base, mačči d asmeḥ i yesmeḥ, parce que yekupyi-d, comme d le copiage i d-xedmen, yeɛni kupyin directement ayen deg winat di le pouvoir colonial, donc, comme le pouvoir colonial autorisait ayen aux universités ayen 2 heures la langue, donc ils ont copié directement ayen les textes, donc semḥen, soi-disant, i merra, di tisdawit akk n Lezzayer. Tisdawin akk n Lezzayer. Ad uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ Saɛid Aknin, ḥkan-aɣ-d gma-tneɣ Ṭaher Sri, lukan ad tfehmeḍ keččini, argaz-agi n At Mɛemmer, lukan ad tefkeḍ azal-is, acu yexdem, ɣef wigi t-yessnen balak, surtout ilmeẓyen-agi n Lezzayer, neɣ ur t-ssinen ara, yeɛni balak amezruy n tmurt-nneɣ iɣum ɣef umdan-agi, lukan ad tfehmeḍ acu la valeur, acu yexdem i la cause-agi berbère. Tura, uqbel ad d-bduɣ awal-iw, ad d-iniɣ kan tafsut n 80, d tafsut i d-yeǧǧan ijeǧǧigen ay inewren akka fell-aneɣ. Ass-agi ilmeẓyen heddren s tutlayt-agi, ay heddren ɣef tutlayt-agi, ay heddren mačči kan ɣef tutlayt-agi, ay heddren ɣef tmagdayt, ay heddren ɣef izerfan n wemdan. Annect-agi yusa-d irkelli si lsas n 80. 80, ad rreɣ tajmilt i s kra n win yettnaɣen i wakken tamagdayt ad tressex di tmetti-nneɣ. Ad rreɣ tajmilt i wigad-nni yettwaḥebsen, i wigad-nni yettwaɛeggben, i wigad-nni ur s-ḥdiren ara i wass-agi, deg wanda i nezmer ad nehder s ciṭ n tlelli ɣef tutlayt tamaziɣt s tmagdayt, xas akken tamagdayt-agi ur tewwiḍ ara, xas akken txuṣṣ s waṭas. Aseggas-agi, acu ad d-yasen ar lmux-nneɣ nekni s ilmeẓyen? Ad d-yas d acu d-yebnan 80. 80 yebna-t-id, yettwabna-d seg wass uqbel ad d-tawi tamurt-nneɣ l'indépendance confisquée. Xaṭer di kwaɣeḍ kan i tella tmurt-nneɣ indépendante. 46, commença umennuɣ. Kul yiwen amek i s-isemma. Kul yiwen amek i d as-iqqar. Kul yiwen acu n lewǧeh i yebɣa ad as-yefk. Meɛna illa kan yiwen n lewǧeh. Lewǧeh, d ayen ay nettwali ass-agi, d ayen ara nẓer ass-agi, u d ayen i yellan ɣef tuyat-nneɣ i uzekka. Axaṭer ǧǧan-aɣ-d, nekni d ifaniyen, ǧǧan-aɣ-d, ilaq ad neǧǧ. Mais d acu ad neǧǧ? Kul yiwen ad d-yeǧǧ ḥaǧa. Nekni mačči deg wigad iqeddcen bac akken ad neǧǧ imelyaren neɣ ičelyaren. Nekni d wigad iqeddcen i wakken ad neǧǧ tafenṭazit, lḥerma, tissas, les valeurs et l'engagement, la crédibilité, tidet d yiseɣ dans la société. Acu d-yewwin 80? 80 yewwi-t-id tamḥeqranit udabu aserdasi. 80 yewwi-t-id, ikumaṣa-d si 49, yewweḍ-d à l'assassinat n Ɛebban Remḍan, yewweḍ-d à tous les assassinats, crimes, yewweḍ-d ar tmeḥqranit, et puis yewwi-t-id aussi les frontières cognitives. Wigad i yeṭṭfen tamurt-nneɣ, ils pouvaient pas accepter le pluralisme. Ils pouvaient pas, c'était pas dans leur nature. Ils étaient, ass-agi, et je le dis pas avec émotion, et je le dis avec raison. Ils étaient, je pense, d'une constitution morphologique qui ignorait la raison. Parce que le chemin de la raison, c'est l'apaisement. Le chemin de la raison, c'est l'harmonie sociale. C'est-à-dire, mḥemman i ɣaci, akken ma llan, akken ma llan différents, dans un espace anda ttɛicin. Wigad-agi, justement, wwin-ten-id i wakken ad ẓẓun yekreh. Tkumaṣa-d si l'interdiction, la conférence tinnat. Uqbel ad naweḍ ar 80, la conférence, ah, d'accord, di 67. 67. Di Tasaɛdit Yasin. Tasaɛdit Yasin. Ils ont interdit la conférence n Tasaɛdit Yasin. Et puis, il faut pas oublier aussi, ayen iɛeddan di 63, tameḥqranit-nni iɛeddan, asmi d-kkren ɣef tmagdayt. Annect-agi irkelli yettwabna-d. Annect-agi d-yewweḍ sawḍen ar 80, et puis adabu, il peut pas sortir de sa nature, ur yezmir ara. Umbeɛd dik les apports, acu d-yewwin les apports? Il y a beaucoup d'apports qui ont fait que 80 est un grand événement. Non seulement pour l'Algérie, non seulement pour la cause berbère, mais aussi pour l'humanité, pour l'Afrique du Nord. Et ce qui se passe en Tunisie aujourd'hui, on le voit. Ce qui se passe en Libye aujourd'hui, on le voit. Ce qui se passe, les précurseurs, c'est les Algériens. Et aussi, il ne faut pas en rougir aujourd'hui de le dire, que les précurseurs de cette cause, c'est la Kabylie. Mais cette Kabylie dans un cadre bien déterminé, dans un cadre unitaire et dans un cadre très vaste, allant de l'Égypte jusqu'en Mauritanie. C'est un territoire très vaste et très libre, comme le berbère l'est d'ailleurs. Les apports, c'est quoi les apports? L'apport culturel. L'apport culturel, dagi, justement, Mouloud Mammeri a fait un très grand apport sur le plan culturel. Et non seulement culturel, mais aussi intellectuel. Parce que lui, il avait cette double dimension, à la fois culturelle et intellectuelle. Iruḥ inuda, iqelleb, iḥewweṣ, yura tizmamin, yura tiktabin, iẓra leǧnas nniḍen, ixdem les études d'anthropologie, ixdem, isem-is, yessaweḍ-d ansi d-nekka, wamek i nezmer ad nruḥ akken yiwen ur d-ihedder ara fell-aneɣ, wamek s tin n ṣṣfa, s tin n tiẓeṭ, s tin n la cohabitation, et s tin aussi la revendication inclusive de toutes les composantes de l'espace méditerranéen, amek cette langue et cette identité, elle va pas disparaître. Et aussi, le travail de Tassaadit Yassine. Il y a aussi le travail culturel. Et le travail culturel, c'est la chanson contestataire. La chanson contestataire, et il n'y a pas qu'un seul. Llan Ineṣliyen, Yidir, Mennad, Ayt Mengellat, Maɛṭub, Sofiane, Malika Dumran, Ǧamal Ɛellam. C'est énorme. Parce que aujourd'hui, nessaweḍ-d ar yiwen n teswiɛt, neqqar-as, mi anda d-newweḍ? Mi ansi d-newweḍ? C'est très loin. De très, très loin i d-nusa. Umbeɛd, il y a l'apport politique. Et l'apport politique, qui a construit cette conscience? Et je dis bien, 20 avril, c'est le premier, c'est les germes de la dissidence des consciences, de l'insurrection des consciences. Et ceux qui étaient justement les fers de lance de ça, aujourd'hui, je lui rends un très grand hommage et on dit une chose, vérité et justice, nous allons continuer à combattre pour la vérité et justice pour Ali Msili. Parce ce qu'il a fait dans le cadre de la formation, que ce soit le FFS, que ce soit les autres tendances, c'est énorme. Il a même financé, s yidrimen-is, ixelleṣ bac akken ad d-ffɣent kra les publications, bac akken ad d-ffɣen, ana isem-is. Ass-agi daɣen ad d-adreɣ yiwen ki yesḥefḍ-iyi nekkini amennuɣ, taddart-iw. Il fait partie des 24 détenus. Ad s-rreɣ tajmilt tameqqrant, ma llan tawacult-ines aɣ-d-ttwayin, ad s-nini belli amennuɣ-ines yettkemmil, ur ilaq ara ad ten-nettu, ur ilaq ara ad nettu les 24 détenus, wigad i yellan, wigad i yemmuten, d Berdus Mɛemmer, ad t-irḥem Rebbi. D netta i ɣ-isḥefḍen, nekkni nettwayi-t, netta i ɣ-isḥefḍen d acu i d amennuɣ, amennuɣ s tiẓeṭ. A Saɛid, tanemmirt-ik. Semḥ-ik ad uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ Ṭaher. Si Ṭaher, hani, ɛla kulli ḥal, balak Saɛid ur ɣ-d-yeǧǧa walu, yehder-d exactement acu ssebbat, amek i d-tecɛel akka times di 20 avril 1980. Bṣeḥ ad uɣaleɣ ɣer yiwet temsalt, balak la polémique, ma zemreɣ ad d-iniɣ, le combat identitaire-agi, aṭas i d-yeqqaren, ilaq ad yeqqim di tutlayt, ad yeqqim di le combat culturel, wiyaḍ nnan-ak ilaq ad yaweḍ alamma le combat politique, ilaq ad yekcem di tsertit. Yeɛni les deux combats-agi, kečč amek i ten-tettwaliḍ? Nekkini yecbeḥ Rebbi, en fait, yeqqim lferq, parce que le combat, ça dépend, anda ara nplasi, anda ara nplasi, parce que il y avait un débat gar-i akked kra les militants, justement, amek i ilaq ad tettwakteb tutlayt tamaziɣt. Tutlayt tamaziɣt, par exemple, nekk, personnellement, je pense que il y a des spécialistes, il y a des scientifiques, il y a des gens qui ont fait une linguistique, c'est à eux et seulement à eux, d nutni kan i izemren ad d-inin, par exemple, amek i ilaq ad tettwakteb tutlayt-nneɣ. Ayɣer? Parce que c'est eux qui ont travaillé sur ça, nutni i yesɛan tamusni meqqren di ccɣel-agi-nni bac ad d-inin d acu s-yaqen, s wacu yaq ad tettwakteb tmeslayt-nneɣ. Ayɣer? Nekkini ad d-iniɣ belli, parce que ad d-tawiḍ ayen tagi, ad d-tawiḍ amennuɣ-agi, l'idéologie, ad sya, nekkini, par exemple, winat kra, les têtes, les partis politiques i qqaren belli yaq ad tettwakteb akka neɣ akka, alors que sɛan ara suffisamment ayen de connaissances bac ad d-inin amek i yaq ad tettwakteb, amek i yaq ad tettwakteb. Tella yiwet temsalt nniḍen i iɣiben tagini, c'est que l'hiéroglyphe, par exemple, deg-s akk i tṣubbet ayen, i tṣubbet akk les lettres, donc à quoi sert même taɛrabt d'ailleurs? Donc on peut pas, ayen, ur nezmir ara ad t-nerr idéologique, tout simplement parce que ce combat, ayen, yaq ad yeqqim scientifique, gar ifassen, wid ur t-nessemsax ara, wid, c'est-à-dire, ara t-ixedmen s tezdeg. Après, ad nuɣal ayen sur le plan politique, meḥsub ccɣel. Axaṭer akka i d-testeqsa akka, xuya Ṭaher, axaṭer aṭas i d-nnan, seg wasmi amennuɣ-agi n tmaziɣt ṭṭfen-t ikabaren, ṭṭfen-t ikabaren n tsertit, dinna i d-yebda lxilafat gar uḥricen-agi di tmaziɣt, wagi i d-ixelqen, yeɛni, les groupes-agi n tmaziɣt, u yeǧǧa, yeɛni, le combat-agi balak yefcel, neɣ teqqar yefcel, bṣaḥ yeḍɛef par rapport lweqt n tmanyin, dayma ur aṭas ikabaren, ikabaren n tsertit ur cemlen iman-nsen, il y avait pas un combat idéologique, il y avait un combat linguistique et culturel. Acu ad d-nniḍ deg wawal-agi? Uqbel ayen, uqbel 80, d ṣṣeḥ, effectivement, ayen ǧǧan tamsalt gar ifassen n Dda Lmulud, i yesyan, non pas seulement ayen d'enfermer ayen, ad tt-yeǧǧ kan di yiwet la région, bien au contraire, am akka d-yenna gma-tneɣ Saɛid, ad t-cekkreɣ d'ailleurs, iruḥ jusqu'à, iruḥ ama Lmerruk, iruḥ à la Mauritanie, iruḥ iqleb-d akk anda llan winat, anda i yezmer ad d-ijmeɛ ciṭuḥ tmusni i yelliyen ar tutlayt-agi-nneɣ. Donc, l'objectif, non pas seulement de l'enfermer daxel la Kabylie, mais d'y aller encore plus loin et de rassembler le maximum. Ayɣer? Parce que yebɣa ad tt-yerr universel, parce que yebɣa ad tt-yerr tettwaḥemmel di leǧnas i merra, yebɣa ad yerr akk win yebɣan ad tt-yissin di tmura n medden, neɣ di l'Afrique, neɣ deg winat, di l'Afrique du Nord, neɣ di tmura nniḍen, yaq ad tili d tamsyalt i d-ijemɛen, i d-ijebbden lɣaci, wakken ad tt-issinen, am akken xeddment akk tmura. Mačči am ass-agi, par exemple, ass-agi ad nettwali kra, malheureusement, ayen ils essaient par tous les moyens, ayen ad tt-rren, après avoir, ayen lutté pour, ayen i tmaziɣt meḥsub i merra di Tefriqt, tura bɣan, après ayen ttnaɣen i tmaziɣt di Lezzayer, tura ttnaɣen i tmaziɣt deg winna di la Kabylie, après ttnaɣen i tmaziɣt di Tizi Uzzu, et ensuite peut-être deg winna deg wabaɛḍ les communes, neɣ ara d-qqim d ayagi tura, c'est-à-dire ad twaliḍ belli y a une différence, ayen deg winna di la manière de mener la lutte, yakk l'intelligence. Donc, après, d ṣṣeḥ, ayen après 80, il y avait des luttes, tout simplement parce qu'il y avait des gens ur nesɛi ara ayen nniya yeṣfan. Donc, bɣan à partir ayen le MCB, ad créer des partis politiques, alors qu'ils avaient la possibilité de le faire autrement, bien ma rẓan ayen tarkizt-nni i d-ibnan i wakken ad tennaɣ ɣef teqbaylit s tezdeg. Diɣenna, bɣiɣ ad d-iniɣ belli, justement, semḥ-iyi kan ad d-gezmeɣ awal-ik, ad nkemmel kan, yeɛni, ɣef annect-agi, aṭas i iwalan d akken, yeɛni, la cause berbère neɣ amennuɣ ɣef tutlayt, anaḍeḥ ɣef tutlayt neɣ tutlayt tamaziɣt, aṭas i yebɣan ad tt-sxedmen i wayen nniḍen. Aṭas i yesyan ad tt-sxedmen, yeɛni, i les intérêts-nsen nutni. Tafsut Imaziɣen les années 80 d-yeḍran di 80. Umbeɛd ɛeddan iseggasen, ilaq ara nettu diɣ, umbeɛd acu d-yeḍran umbeɛd? Ayen i d-yeḍran di 2001, les émeutes i d-yeḍran, tamsalt Massinissa, Germaḥ, 18 avril, iɛeddan dɣa kan ussan-agi, ata, ussan, ça fait 2 jours de ça. Aṭas n leḥwayeǧ i d-ikecmen ɣer wannect-agi. Aṭas i yebɣan, nezmer ad d-nini ad ssimsen, ad ssimsen i le combat-agi. Tura, 37 n lesna-agi, anda tewweḍ tmaziɣt? Anda yewweḍ unaḍeḥ ɣef tutlayt-nneɣ, ɣef tutlayt tmaziɣt? Tura diɣen tikkelt mačči lɣaci, akken d-qqaren, yeɛni, llan wigad, zemreɣ ad d-iniɣ, ɛyan. Ɛyan, parce que acḥal n tikkal, ha? Akka, ad ffɣen zzuɛama, agad, yeɛni, akka nezmer ad d-nini, agad i d-yessawalen, i yettellin allen i wegdud, ticemmaɛin i s-yettwali wegdud. Ad ssawalen, lɣaci ad ten-tabaɛen deffir. Lɣaci tteffɣen ar iberdan, d nutni i yettqabalen rrṣaṣ s yidmaren-nsen. Necfa-d, balak ur d-cfiɣ ara wayen yeḍran di les années 80, mais cfiɣ-d i wayen yeḍran i 2001. Cfiɣ-d amek ffɣen yilmeẓyen ɣer berra ara ttɛeggiḍen, ugin tamuḥqranit, ugin, bɣan tamaziɣt ad tili la langue officielle, ad tt-hedren s ttnefxa, s zzux, aṭas n leḥwayeǧ. Mi umbeɛd, d acu i d-yellan umbeɛd? Ṭṭfeɣ kan deg wagad-nni yemmuten, di tyemmatin ixeṣren dderya-nsen. Nekkini lliɣ, yeɛni, ttekkiɣ deg les marches i xedmen les étudiants di Buzerriɛa, 2001, ḥeḍreɣ, ffɣeɣ, llant leḥwayeǧ walaɣ s wallen-iw, mačči ḥkan-iyi-tent-id lɣaci. A Naṣir, ad d-teḥkuḍ dagi, ad d-uɣaleɣ ɣer ma d-teḥkuḍ timsalin-agi, bṣaḥ, yeɛni, ilaq ad nseqsi gma-tneɣ Ṭaher ɣef temsalt-agi tasersit, xaṭer aṭas i d-yennan balak aɣbel ameqqran, neɣ ma zemreɣ ad d-iniɣ lfecel ameqqran, les militants neɣ imeɣnas-agi i iqeddcen akka, neɣ i yekkaten akka ɣef tmaziɣt, rran-tt, c'est un combat idéologique. Wagi yeǧǧan, yeɛni, au lieu bac taqbaylit neɣ tamaziɣt, amek i d-nenna gma-tneɣ Ṭaher, amek i d-nenna kečč, ilaq ad tili teɛna Lezzayer akk. Neɣ ma mačči kan Lezzayer, gaɛ le Grand Maghreb, teɛna temsalt-agi, tuɣal teɛna yiwet temnaḍt kan. Acimi? Xaṭer aṭas i d-yennan ربما, xaṭer tuɣal, ce n'est plus un combat culturel neɣ un combat linguistique, yuɣal c'est un combat politique, i yeǧǧan, yeɛni, timnaḍin nniḍen, tenna-k-agi teɛna tamsalt-agi ur teɛna ara. Est-ce qu'il y a le problème-agi, neɣ di le combat-agi, Maziɣ? Donc, teẓriḍ, di yal tamsalt, deg wanda ay deg-s umennuɣ, ay deg-s llan wigad i yettɛaraḍen s tezmert-nsen, s uxemmem-nsen, s lǧehd-nsen, i wakken ad ssiwḍen tiɣri n wegdud ar lajal-ines. Llan wigad i yessexdamen tiɣri n wegdud i wakken ad awḍen ar lebɣi-nsen. Tafsut n 80, nettat, d'ailleurs, tefka-d nneɛt i wacu i tezmer ad tili. Yukan ulac tafsut n 80, ur tettili ara la création de la Ligue algérienne, de la première Ligue algérienne de la défense des droits de l'homme. Aujourd'hui, ass-agi, un militant, yiwen umeɣnas, je partage ou je partage pas ses idées, c'est autre chose. Il est en prison. D'un moment à un autre, il peut mourir. Plus de 100 jours de grève de faim. Kamal Ddin Fexxar. Cette journée, elle doit lui être dédiée. Au nom de ces droits de l'homme, au nom de cette lutte, au nom de ce... Justement, gma-tneɣ Saɛid, nekk acu i bɣiɣ ad d-awḍeɣ. Bɣiɣ ad k-iniɣ balak aɣbel ameqqran, wigi i yennuɣen akka ɣef tmaziɣt, nniɣ-ak aɣbel-nsen, yeɛni, ur nnuɣen ara deg ubrid anda zemren ad jebden akk Lezzayer. Akka d tamuɣli ɛla kulli kra, nniɣ-ak le pouvoir, adabu, il a réussi ad yerr amennuɣ-agi ɣef tmaziɣt, yerra-t i temnaḍt kan yiwen. Iḥṣer-it di temnaḍt yiwen, d wagi d aɣbel ameqqran, iḍur tamaziɣt, iḍur Teẓriḍ a xuya Salim, awal kumaṣaɣ-d yis llina. Nniɣ-d d ṣṣeḥ. D la Kabylie qui est le précurseur, comme dans toutes les causes à travers le monde. Il y a toujours un espace, il y a toujours un umḍiq, deg wanda, pour plusieurs facteurs historiques, pour des facteurs géographiques, pour des facteurs sociologiques, pour des facteurs plusieurs anthropologiques, aṭas les facteurs i yellan, belli d amḍiq-nni qui peut justement être le catalyseur, être le vivier de la cause. Mais ça n'empêche pas aujourd'hui. C'est la Kabylie. Tout comme elle l'a été pour le mouvement national. Tout comme elle l'a été pour la libération de l'Algérie. Après, il y a des visions qui sont différentes. Il y a des visions qui disent, qui veulent justement nous enfermer. Et moi, j'aimerais bien qu'on travaille sur l'offre de la... C'est parce que nous sommes dans une situation où il y a le système, que ce soit le système local, que ce soit le système mondial, a créé des offres. Il a créé des offres de dissidence, des offres de, amek i s-qqaren tura, des offres, deg wanda bnadem izmer iḥa ad iḥbes iman-is daxel, ad iǧǧ d winna uɣur i ilaq ad yaweḍ. Alors, mačči, tawḍin mačči dinna. Et dans tous les contextes de crise, il y a ce qu'on appelle le repli identitaire. On voit ce qui se passe à travers le monde avec les partis nationalistes, les partis fascistes, les partis... On a bien vu ce qui s'était passé en Angleterre avec le Brexit. Je ne fais pas de raccourcis, je ne fais pas de comparaisons qui n'ont pas raison. Mais simplement, justement, bac akken ad nefhem le cheminement, Ilaq ad nruḥ si 80, ad nruḥ ar le boycott scolaire. Le boycott scolaire ad d-yefk nnɛt, wakken ad nẓer quelles sont les motivations des signataires des accords du 22 avril 1995. J'appelle, et nous les jeunes, et tous ceux qui ont payé les frais de cette année, j'appelle, nous appelons tous les acteurs de cette époque, nous appelons, y compris les antagonistes de cette époque, à nous dire des vérités. J'appelle le conseiller juridique de la présidence de l'époque à nous dire des vérités. Il me les a dites à moi, il faut qu'il les dise publiquement. Pourquoi ? Il les a dit à toi. Ayen, ayen, nekk zemreɣ ad t-id-iniɣ. Moi, je peux nommer le mal, le mal, j'ai pas peur. Je peux nommer le bien, le bien, j'ai pas peur. J'ai peur de deux choses. Faire du mal. C'est tout. Je n'ai pas peur. Les accords du 22 avril, pourquoi ont été arrêtés ? Pourquoi que le boycott a été arrêté ? Ayɣer? Nḍegger aseggas n leqraya, necfa. Nḍegger aseggas. Llan kra ruḥen ar taẓekka n Mulud At Mɛemmer, wwin-as ijeǧǧigen, nnan-as: "A Dda Lmulud, aql-aɣ newwi-d tamaziɣt, tamaziɣt d taɣelnawt d tunṣibt." Umbeɛd, ttekkan ar tefranin i d-iḥun, les présidentielles. Voici les tractations où elles se sont passées. Donc, c'est très important. Tidet. Tura, parmi, xaṭer ad tewwiḍ lmaḍerra tameqqrant, nekk yella ttɛiceɣ lweqt-nni, 95 dinna, ẓriɣ arraw-nneɣ, atmaten-nneɣ, une année blanche, dɣa temnaḍt n Leqbayel, tewwiḍ lmaḍerra tameqqrant i warrac-nneɣ, wiyaḍ, par exemple, wwin arraw-nsen ar l'Europe, akka i d-qqaren wawal, les meneurs, wwin arraw-nsen. Tsemma, ur d-nnan ara, d tidet, d tidet. Nekk lliɣ imir-nni inscrit di Technicum Nouvelle Ville. Et d'ailleurs, j'étais un tout petit peu acteur, un tout petit peu acteur du boycott scolaire à mon niveau. C'est là que j'ai connu d'ailleurs les acteurs du boycott scolaire. Nettréuni, et il est vrai, et sagi ilaq ad t-id-inin. Ma di ɣelṭa, ma di ɣelṭa, tura ma d ṣṣeḥ, ad ɣ-t-id-inin. Ma di ɣelṭa, ad ɣ-t-id-inin. Am Saɛid Saɛdi, am Ferḥat, ilaq ad ɣ-d-inin ma d ṣṣeḥ, le mois de février, Meẓyan akked Meẓyan, yiwen n Meẓyan yedder, ad s-isseɣzef Rebbi di leɛmer, win n Meẓyan nniḍen yemmut, ad t-irḥem Rebbi, ad ɣ-d-inin ma d ṣṣeḥ ruḥen-d ar dagi neɣ d lekdeb. Nekkini ɣer ɣur-i d ṣṣeḥ. Yeɛni tura ɣer ɣur-sen, ad aɣ-d-inin. Ad twaliḍ kan amek teddunt temsal. Timsal syagi d-kmaṣat. C'est-à-dire, ma d-kmaṣat syagi temsal, umbeɛd-ik, et ça, ce n'est pas contre les personnes, c'est juste cette quête de vérité. Je suis arrivé à un stade wanda as-qqareɣ belli am nekk, am wiyaḍ, am wiyaḍ i yettnaɣen. As-qqaren, et les négociations qui avaient eu lieu justement avec la présidence de Zeroual et les accords qui allaient justement aller avoir entre certains partis politiques et la présidence de Zeroual. Comment qu'ils ont été justement avortés en mettant fin au boycott. Et ça, il faut qu'ils nous le disent. C'est le moment de dire des vérités. Pourquoi ? Parce qu'on ne peut pas continuer dans ce climat de confusion. On ne peut pas continuer dans ce climat d'amalgame. On ne peut pas continuer, on peut pas continuer à instrumentaliser indéfiniment des questions. C'est très important. L'honnêteté et la raison doivent l'emporter sur les émotions, sur les pulsions et sur tout ce qui peut nous conduire justement à refaire des erreurs. Et ça, je le dis sans aucune haine, sans aucune rancœur. C'est juste pour nous éviter demain à ce qu'on retombe dans les mêmes schémas. Parce que celui qui ignore son passé est condamné à le revivre. Notre passé est glorieux. Vous savez, le passé de l'Algérie est glorieux. Le passé des Berbères est encore plus glorieux. On ne va pas aujourd'hui lui mettre des frontières et des œillères. Tenniḍ-d awal, yeɛni, pour ne pas tomber dans les mêmes erreurs. Aṭas i d-yennan, tenniḍ di 95, Zerwal, lḥukuma n Zerwal lweqt-nni, elle a intervenu, balak elle a saboté le processus. Ur ẓriɣ ara acu d ssebbat, yeɛni, gma-tneɣ Saɛid yegguma ad d-yini exactement acu i s-d-yenna le représentant du gouvernement neɣ la présidence, ma tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Mais là, c'était... Non, il intervient de la chaîne, hein, il l'a dit une fois, c'est juste que, à un certain moment, bac akken ad ḥebsen le boycott scolaire, il savait que tamaziɣt n'allait pas être officielle. Ils savaient que tamaziɣt n'allait pas être nationale. Il y avait une vente en concomitance. Il fallait participer aux élections présidentielles. Et c'était un clan du pouvoir qui l'avait emporté sur un autre, en traînant à l'intérieur ceux qui étaient censés défendre la cause. Et ils se sont servis de la cause pour participer aux présidentielles et avoir en contrepartie ce qu'ils ont eu. Maintenant, moi, je n'étais pas dans les secrets de Dieu. C'est pour ça que j'appelle tout le monde à venir à dire des vérités. Eh ben, exactement. J'appelle d'ailleurs, et d'ailleurs, y compris Ḥend Saɛdi, il a parlé. Y compris Saïd Saadi, il faut qu'il parle. Y compris Ferhat, il faut qu'il parle. Y compris tout le monde. Djamel Zenati, il faut qu'il nous parle. Winna-nni iceggan par la suite, l'ancien avocat et député Saïd Khalil, il faut qu'il parle. Saïd Boukhari, il faut qu'il parle. Ould Ali Hadi, il faut qu'il parle. Tout ça, tous ces éléments doivent nous dire des vérités. Ben, Saïd, nekk ad d-uɣaleɣ ɣer ṭṭalin d awal-agi, nekni on n'apprend pas les erreurs n wigad i ɣ-yezwaren. Hani yehḍer-d ɣef les erreurs-agi n 95, daɣen ad nuɣal ar lqaḍiya n Leɛruc di 2001, yenna-k daɣen dinna, le système, il a utilisé la même méthode, yerẓa le mouvement n Leɛruc, le mouvement imaziɣen, c'est le même système, il leur a promis des choses, icem-iten-id, ihad négocier akked-sen, il leur a promis des awal, aṭas n wawal i d-yekkan ɣef temsalt-agi. D win i d ssebba daɣen, nekkni neɣli di le même piège, u daɣen le mouvement n Leɛruc yerẓa-t ɣir ɣef le gouvernement, ɣef la méthode-agi n Uyeḥya. S tidet, ad kemmleɣ kan ɣef wawal n Salim, ayen i d-yeḍran, yeɛni, di 2001, wagi d ayen umi d-neḥḍer nekkni, neẓra amek i d-yebda umennuɣ. Lameɛna, à chaque fois nɣelli dans le même piège. Teḍra-d, tella-d tedyant n Massinissa Germaḥ, d yiwen ilemẓi i nɣan ijadarmiyen. Ssebba ɣef wacu t-nɣan, ar ass-a n wussan, mačči yiwet la version i nesla. Sakin, lḥaǧa-yagi, aṭas i iwalan dakken llan lɛibad, ils ont récupéré l'événement-yagi, sxedmen l'événement-yagi, umbeɛd teṭṭerḍeq deg la Kabylie, i tikkelt nniḍen, ffɣen-d yilmeẓyen, mmuten yimdanen, mmuten tlawin, mmuten yilmeẓyen, aṭas i yemmuten i iruḥen d asfel. Sakin, yeɛni, am yal tikkelt, ffɣen-d imḍebbren nniḍen, yeɛni iqerra, ma nezmer ad d-nini, i yewwi udabu i teswiɛt-nni, nezmer ad d-nini yuɣ-iten, yewwi-ten neɣ yuɣ-iten, c'est la même chose, yewwi-ten, am imi akken acemma ur yeḍri, nettu yakk daɣen tiktayen akken yeḍran, nettu lɛibad-nni yemmuten iruḥen d asfel, nuɣal, yeɛni, atan, yeɛni, deg wass-n ar ass-agi, ur yelli wacu Acu d-ḥekkun Naṣira, d aɣbel-agi, yeɛni, aṭas i t-iɛicen. Wagi d ayen i ɛaceɣ, d ayen i ḥeḍreɣ, a Ṭaher a gma. Kemmini tɛaceḍ, nekkni nɛac-it daɣen akit, ass-agi-nni, ça fait plaisir, ayen ad d-iliɣ d yiwen militant yennuɣ sur le terrain, parce que mi ara d-nhedder en face de quelqu'un avec qui on a mené le combat, ayen c'est d ayen ay semḥen i Rachid ad wayen exactement ayen i yeḍran, ayen sur le terrain, parce qu'on l'a vécu, on était étudiant avec Saïd, nɛac-it akken. Donc, ayen le mouvement, ayen yemxallaf, ayen le mouvement 80 akked le mouvement ayen n 2001, ayɣer? Parce que le mouvement 80 iruḥ-d i wakken amennuɣ iruḥ-d en même temps pour la démocratie, pour les droits de l'homme, pour la liberté, yakk, bien sûr, c'est un combat identitaire parce que le pouvoir, ayen yexdem aṭas lbaṭel, ixdem-asen takmamt i lɣaci, ur ten-iǧǧa ara meḥsub ad ɛicen akken bɣan, ayen la culture-nsen, la langue-nsen, parce que nekkni le pluralisme, non pas seulement un pluralisme politique, neɣ bɣan i lɣaci daɣen un pluralisme, ayen culturel, di juǧ usin, yemxallaf, axaṭer le pouvoir voulait, ayen, mettre fin justement à ce combat, ayen, noble, en utilisant, ayen, yessexdem widan i d-préparé, bien sûr. D'ailleurs, nekkni, on l'a dénoncé dès le début. Yecfa, ayen, nexdem, ayen, di l'université Mouloud Mammeri, il y avait un rassemblement, la rassemblement dinna, nniɣ-d, ttunini i d-nniɣ, u yiɣ sufella n winna-nni, il y a des gens qui ont chapeauté, ayen, le mouvement, ils l'ont chapeauté, on sait même pas d'où il vient. Ayen, Belɛid Abrika akked Ɛli Ɣerbi, sersen-ten sufella pour nous imposer, ayen, deux personnes, bien ma nextar-iten, bien ma ka xeddmen. Tura, win d-ikkren ṣṣbeḥ, il va devenir, ayen, le représentant des Kabyles, le représentant icawiyen, le représentant, bien ma xtaren-t i lɣaci. Donc, exactement, d ayagi d-iḍran. Donc, nutni, ils voulaient mettre fin, ayen, à la lutte politique, la lutte organisée, parce que di le moment-nni, c'est une ad ijenwiyen ar dagi. À chaque fois nehḍer, d'ailleurs, nniɣ-awen-d, Après l'intervention daxel, deg winat daxel le rassemblement-nni, ṣubbeɣ-d, sersen-iyi-d anat, ajenwi ar dagi. Nnan-ak keččini, akken nenna, plus jamais nɛawed akken si. C'est-à-dire, wagi ɛaceɣ-t, non pas seulement à l'intérieur de l'université, mais ɛaceɣ-t daxel les conclaves. Ɛaceɣ-t deg inejmuɛen, c'est-à-dire, dès que on engage une réflexion sérieuse pour un mouvement national, bac akken un vrai changement, un changement radical, il y aura tout le temps des gens ad d-iruḥen i wakken ad ɣ-d-inin, non, le combat-agi-nni, le combat n dagi kan, tout simplement parce que les objectifs n widan-nni qui nous empêchaient justement d'aller vers un mouvement national, c'était de ne pas faire un changement. C'est de jouer une logique de clan, ad tkecmen la Kabylie, ad leɛben s la Kabylie. Mačči kan d annect-agi, semḥ-iyi kan, cfiɣ-d, tesmektaḍ-iyi-d s yiwet n lḥaǧa, nekkni asmi d-neffeɣ, cfiɣ i tesdawit n Buzariɛa, imi d-neffeɣ nettɛeggiḍ, nedda akk merra d watmaten-nneɣ d wayen yeḍran i Tizi Uzzu, nekker-d contre kulli, nexdem les marches, nexdem les manifestations. Cfiɣ amek i ɣ-xedmen, iba adabu, qu'est-ce qu'il a fait, amek i xedmen? Kkren, sekkren-d tanḍimat ṭullabiya i yellan dinna, aɛraben, le GL, le GTA, irkulli widak i yellan à l'époque-nni, amek i sen-xedmen? Ruḥen, nnan-asen ula d kunwi ad txedmem les marches. Contre-nsen, wa d-inim, nekkni, on est contre tesyis lǧamiɛa. Kkren-d iba tuɣal gar les étudiants i tuɣal. Ha tura amek i xedmen, tagini d la politique, yeɛni adabu i yewwi ɣef Iṛumiyen, ferriq tasud, bac ad yefreq, yeɛni bac ad yefreq Izzayriyen, iba nufa-d iman-nneɣ, la nettnaḍaḥ, nettnaɣ ɣef yiwet lḥaǧa, nufa-d iman-nneɣ nettnaɣ ɣef lḥaǧa nniḍen. Iba les étudiants yellan dinna deg Buzariɛa, kkren-d contre-nneɣ nekkni. Cfiɣ nexdem une marche historique, akken qqaren, nruḥ à pied di tesdawit n Buzariɛa, à mille pas du gouvernement. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Zeɛma wwin-aɣ-d la police, ddan yid-neɣ i wakken, yeɛni, ad ɣ-ɛassen, soi-disant. Mais d acu xedmen? Wwin-d, mekknen-d igerdan d imecṭaḥ, wagi d ayen imi ḥeḍreɣ nekkini, mekknen-d igerdan d imecṭaḥ, wwin-d kra les voyous, Bab Lwad, Lḥerrac, jemɛen-ten-id, fkan-asen lemwas, fkan-asen en cas où, wwin-ten-id d igerdan d imecṭaḥ, tterjamen-aɣ s yidɣaɣen. Tella yid-i yiwet teqcict, cfiɣ am ass-agi, ur nemyussan ara, mkul yiwen, yeɛni, nemlal-d akk di tesdawit n Buzerriɛa, kul yiwen anda yeqqar, nennejmaɛ-d d Leqbayel irkulli bac, yeɛni, ad neddu d watmaten-nneɣ di Tizi Uzzu. Iba neqqim akkagi, wten-tt-id s uẓruf, ddxen-tt-id, yeɛni, teɣli, mbeɛd neḥbes irkulli, ur neẓra même pas i d-truḥ tyita. Ha, bac, yeɛni, tigi d leḥwayeǧ i nɛac, mačči ḥkan-aɣ-tent-id. Adabu, si zik, mačči almi d ass-a. Yeɛni, à chaque fois ma d-tekker, ad d-ikker umennuɣ neɣ ad d-yili lḥaǧa akkagi, ata toujours yettaf-d la tkerkas-ines, toujours yettaf-d amek ara ɣ-ifreq, amek ara yesseḥbes amennuɣ-nneɣ. Tanemmirt a ma semḥan, a Si Saɛid, nelḥeq-d ar wahil, neɣ ad neḥbes tura, neḥbes ar usef d amecṭuḥ, newweḍ-d ar taggara n uḥric amezwaru n wahil n wass-agi, atmaten. Naṣir, awal aneggaru, amek tɛiceḍ lmumu-nni, ẓriɣ kemmini twala amek i d-tenna tessneḍ tameddakelt-im, neɣ yiwet zdat-im tejreḥ akka. Acu i yella usirem-inem di lweqt-nni? Ad teffɣeḍ akkagi, tefkiḍ idmaren-im à la police, à lɛesker, dinna t'étais prête, yeɛni mačči ḥal weḥd-m, i Lezzayriyen akk dinna, Imaziɣen akk, surtout di Alger, yeɛni ḥaǧa mačči sahel ara. Din lweqt-nni akk tura, amek tettḥussuḍ tura akka? Tessexṣareḍ lweqt-im, tendemmeḍ, neɣ mazal lkumba-inem ar zdat? Lkumba mazal yettkemmil, mi llant leḥwayeǧ ihi, yeɛni, bnadem tura imi meqqar yessen irkulli ma d-yettuɣal ar deffir, balak ahat ur t-xeddmeɣ ara. Parce que à l'époque-nni, llan lɣaci yettprofitiyen di lḥamas-nneɣ deg, yeɛni, nekkni imir acu ɣ-yewwin, yewwi-yaɣ nnif, yewwi-yaɣ nnif, voilà, yemmut yiwen, nnan-aɣ-d yemmut yiwen, atan, yeɛni, tamuḥeqranit, nekkni nekker-d, c'est tout à fait normal, d atmaten-nneɣ, mačči kan alamma d aqbayli-nneɣ, même si nekkni d Izzayriyen irkulli. Lameɛna diɣen tikti tura, après mi ara timɣureḍ ad twaliḍ aṭas n leḥwayeǧ i d-ikecmen di lleɛb. Après finalement mi ara taẓeḍ ar zdat ad twaliḍ belli lɛibad-nni i d-ibedden imir, yeɛni akken qqaren nutni i d iqerra le mouvement, lweqt-nni ara ssawalen irkulli, ad twaliḍ tura anda i d-ggran. Wa ad twaliḍ nekkni anda i d-neggra. Ur teṭṭef kan deg widak yemmuten. Yeɛni, bnadem, akken qqaren, ad iɛiwed leḥsabat-ines, akken qqaren. Ad t-iɣiḍ lḥal, mliḥ, mačči ciṭuḥ. Ad d-iniɣ nekkini tanemmirt, yeɛni, i yinebgawen-nneɣ, tanemmirt akk i wid i yi-d-iwalan, nekkini ad ruḥeɣ, ad ǧǧeɣ, yeɛni, amḍiq-iw i yinebgi nniḍen ara d-yasen wakken ad yeqqim yid-wen, ad sen-fkeɣ kan ttiɛad i wagad i ɣ-d-ittwalin, ass-agi awal n tlelli ad d-yili ɣef 9, ɣef 9, ncallah. Donc, qqimet yid-neɣ, ad ttṛaǧuɣ isawalen-nwen, ad mlileɣ yid-wen, ncallah, ɣef 9. Tanemmirt a weltma, aytmaten, ad nɛeddi tura ar usebded amecṭuḥ, wa d-nuɣal ɣur-wen. Asmi akken wwiɣ rṣaṣ, tessker-iyi ifayel. Mi zziɣ wwiɣ aḥlalas, d ilfan zdat i d-ufiɣ. Umeɛna ur qeḍɛeɣ layas, umeɛna ur qeḍɛeɣ layas. Gguleɣ f ayen d-nudaɣ, ar d at-awiɣ, ar d at-awiɣ, ar d at-awiɣ, ar d at-awiɣ, ar d at-awiɣ. Amezruy n tmurt n Lezzayer d win i d-icehden ɣef laṣel n wannar azzayri, ɣef yiẓuran n yimdanen la yettidiren deg-s, ɣef yimawlan n wannar-agi, ɣef wayen yakk icudden ɣer umezruy n tmurt-agi. Akka ɣer tura mazal latar ad d-ittbeggin ayen ur izmiren ad ittwaffer, ayen swayes i ɛelmen medden merra. Xas akken tamurt-nneɣ tɛedda di lgerra n uɛdaw arumi, meɛna tadukli gar Izzayriyen d ayen i yeǧǧan aɛdaw ad isider ifassen-is u ad yerr tamurt ɣer imawlan-is. Mi yeffeɣ urumi, agdud azzayri yessaram ad yidir di lehna d talwit. Yal yiwen ad s-ittunefk uzref-ines, yal yiwen ad yidir s wayen i yellan d idles-ines, yal yiwen ad imeslay tutlayt-ines i yesla i tikkelt tamenzut mi d-yers ɣer ddunit. Lezzayer d tin ijemɛen aṭas n idelsen, yal yiwen s wazal-ines, meɛna tirga teffeɣ mxalfa i bab n tmurt. Widak i yeṭṭfen amkan uɛdaw arumi gullen ɣef wayen yakk icudden ɣer Tmazɣa ad yemḥu seg wannar azzayri. Yelḥeq umaziɣ di leɛwam n Bumedyen almi ur yezmir ad imeslay tutlayt-ines, i yellan d tin i d-yebder yimi-s i tikkelt tamenzut mi d-yers ɣer ddunit. Sina i yebda umaziɣ yefkan idammen-is ɣef tmurt-ines, yettqabal iɛewwiqen meqqren deg wannar-ines. Deg ussan imenza n meɣres 1980 i tebda tmes la tettenfufud deg wannar n tmurt-nneɣ. Aqbayli ur yeqbil ayen la d-yerzun ɣur-s, ayen yakk ay ḥebsen idles-ines. Di 11 si meɣres 1980, Mulud At Mɛemmer yessewjed-d yiwen n leqdic anda ara d-yehder di tesdawit ittusemman akka tura Mulud At Mɛemmer. Anejmuɛ-agi i wakken ad yehder ɣef isefra iqdimen n lejdud-nneɣ d wayen yakk icudden ɣer Tmazɣa. Meɛna ayagi yuɣal d lmuḥal, axaṭer azabu i yellan di lweqt-nni yewjed i wakken ad yerr tilisa i yidles amaziɣ. Mass Mulud At Mɛemmer yufa-d iman-is gar ifassen n iɣallen n laman, anda i t-weṣṣan i wakken ad iffeɣ si temnaḍt n Tizi Wezzu deg wass-nni. Ayagi d ayen i d-ixelqen aṭas n zzɛef ɣer Leqbayel merra. D ayen i d-yefkan talalit i tikli tamenzut di Tizi Wezzu, anda i ḥedṛen kter n 700 n yimdanen i wakken ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef wayen i d-yeqsed uzabu ad yexdem. Ass-agi n 11 si meɣres 1980, d ayen i ineǧren abrid i wayen la tettidir akka tura temnaḍt n Leqbayel. D ayen i d-ibeggnen i uzabu bellik amdan aqbayli mačči d win ay iknun zdat n tiktiwin-ines. Di 16 si meɣres 1980, liḥala teffeɣ afus n uzabu. Teffeɣ-as tirga mxalfa, axaṭer meẓẓi meqqar, d aqcic d taqcict, sduklen iɣallen-nsen, u ffɣen-d ɣer ubrid deg waṭas n temnaḍin n Leqbayel i wakken ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef wayagi la ixeddem uzabu deg yidles amaziɣ. Mulud At Mɛemmer d win yuɣalen ddaw tiṭ n uzabu yeṭṭfen tamurt-nneɣ di lweqt-nni. 7 n yebrir 1980, d ass i yernan zzit i tmes, kter n 500 n yimdanen i yerzan ɣer Lezzayer tamannaɣt i wakken ad suɣen u ad d-inin bellik tutlayt, idles lakked wemdan amaziɣ d lsas n tmurt-agi. Meɛna nnefṣ ameqqran seg-sen ggran-d gar ifassen iɣallen n laman i ixedmen lmenker deg-sen. 20 yebrir 1980, tamurt n Leqbayel tendeḥ tmes deg-s. Iɣallen n laman qesden-d i wakken ad rẓen yakk ayen icudden ɣer leqdic ɣef Tmazɣa. Ɣef 3 n ṣṣbeḥ, iɣallen n laman ẓedmen ɣer tesdawit n Lwad Ɛisi, anda i xedmen lmenker ur yettamen wemdan. Aṭas n inelmaden lakked iselmaden i yettwaḥebsen, llan widak ur d-nban akka ɣer tura. Taṣebḥit n wass, ulac anta taddart ansi ur d-nṣub imezdaɣ ɣer Tizi Wezzu i wakken ad kemmlen ṣṣut-nsen ɣer watmaten-nsen, Xas akken Tizi Wezzu tettwaɣlaq s iɣallen n laman, meɛna Leqbayel qublen yakk lmenkar i wakken kan ad dduklen ɣer watmaten-nsen. Ula di tmurt n Fransa, Leqbayel i yettidiren di lweqt-nni dinna swejden-d kra n leqdic, kra n tikliwin. Meɛna azabu n tmurt n Fransa ur yeqbil ara ayagi, axaṭer yettwali d ayen i izemren ad d-yawi ccwal meqqren di tmurt-ines. Sina akkin, azabu yezga deffir n yal leqdic icudden ɣer yidles amaziɣ, meɛna Leqbayel gullen ur sḍliqen, xas akken uzzlen idammen-nsen. Almi d yebrir 2001, asmi i d-yuɣal uzabu i wakken ad ikemmel lmenkar-ines i d-yebda di tmurt n Leqbayel, anda kter n 126 n yilmeẓyen i ileḥqen leɛfu Rebbi, kter n 5000 i ijerḥen, u kter n 200 seg-sen i yuɣalen d imeɛḍar i wayen i d-yeggran di ddunit-nsen. Ayagi imi iɣallen n laman susumen deg yilmeẓyen i d-yeffɣen ɣer ubrid i wakken ad d-smektin ayen i yeḍran deg watmaten-nsen deg iseggasen n 80. Akka i yuɣal yidles amaziɣ di tmurt n Lezzayer d ayen ur yezmir umdan ad d-yebder. Ameɛna xas akken azabu yeɛreḍ s yal tiḥila i wakken ad yemḥu amaziɣ si tmurt n Lezzayer, meɛna ayagi d lmuḥal. Axaṭer idles ileḥḥu seg imeqqranen ɣer ilemẓiyen. Amaziɣ d win yettwassnen s trugza-ines, d ayen i t-yeǧǧan yeqqar-d ad yerreẓ wala ad yeknu. Yadra ma ad yidir umaziɣ i lebda di tmurt n Lezzayer. Asmi akken wwiɣ rṣaṣ, ssekren ifayden. Mi zziɣ wwiɣ aḥlalas, d ilfan zdat i d-ufiɣ. Umeɛna ur qḍaɣ layas, umeɛna ur qḍaɣ layas. Gguleɣ f ayen d-nudaɣ, ar d at-awiɣ, ar d at-awiɣ, ar d at-awiɣ, ar d at-awiɣ, ar d at-awiɣ. Atmaten, merḥba yes-wen tikkelt nniḍen ar uḥric wis sin n wahil n wass-agi. Ad cekkreɣ aṭas gma-tneɣ Sufyan Akmuc, wagi d ameɣnas aserti, d yiwen umḍebber n ukabar n RCD dagi di Fransa. Azul fell-ak a Si Sufyan. Azul fell-ak a Salim, azul fell-awen. Tanemmirt-nwen mi ɣ-d-tsawlem ass-agi, timlilit agi s Lmeɣrib. Tanemmirt. Tamezwarut kan, qqim azwar-agi, gma-tneɣ Sufyan. Ẓra le RCD yexdem di, acu yexdem, par exemple, ini-d keččini, acu yexdem pour l'occasion-agi n 20 avril, dagi di Fransa neɣ di Lezzayer? Amek twalaḍ leqdic-ines? Tanemmirt a Salim. Tazwara, qbel ad d-mmeslayeɣ ɣef wayen i yexdem ukabar-nneɣ ilmend n usmekti neɣ usfuǧǧel n tefsut n 80. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ kan, ma yefk ulac uɣilif, ɣef iẓuran n tefsut n 80. Tafsut n 80 ur d-tusi ara kan akken d-yenna Mass Saɛid Seglin, mi ḥebsen Mass Dda Lmulud ɣef usarag-nnes i tesdawit n Dda Lmulud, dɣa d isem-is i teddem. Tefka iẓuran-is almi d iseggasen 1936, ad d-smektiɣ Mass Ɛimac Ɛmer, netta d ameɣnas amenzu, neɣ gar imenza i yennuɣen i wakken la dimension berbère ad tili deg umennuɣ pour la libération nationale n tmurt-nneɣ. Dɣa tiweḍ-d meqqar durant mouvement national tazɣant imaziɣen, neɣ akken i semman la crise berbère, ur yelli ara d tazɣant imiren, d umennuɣ, c'était légitime d'introduire la dimension berbère, parce que, et par la suite, après l'indépendance, confisquée malheureusement, le pouvoir en place a nié tout un pan de notre histoire, donc, et a fabriqué une identité ur yellin ara. Donc, il a fait de l'Algérien un arabe musulman et tout en niant notre culture millénaire tamaziɣt. Donc, c'est un rejet, c'est un rejet uzayri. Donc, llan Leqbayel, llan Imaziɣen di tmurt n Lezzayer, ils sont pas algériens à part entière, parce que ur ten-ḥsiben ara, ur fkin ara azal di tmendawt. Anda daɣen ad smektiɣ le dictateur Boumediene, asmi yekkumaṣi yeǧmeɛ leḥbus, kra n win yettmeslayen s teqbaylit, s tmaziɣt, di tmurt n Lezzayer, ad smektiɣ sa politique, la révolution culturelle, ladɣa yiwet la révolution anda il empêchait les gens de s'exprimer dans leur langue maternelle, taqbaylit, tacawit, tamẓabit, anda il interdit les gens ad semmin ismawen imaziɣen, anda iwḍen alma imuqaren imiren s Ttaɛrib lmuḥiṭ, uɣal ma tudrin-nneɣ, akken i ǧǧan lejdud-nneɣ, uɣal beddlen ismawen s taɛrabt ur d-tafeḍ ara iman-ik. Kra n tudrin, asif asemmaḍ, uɣal ara wid bared. Dagi, annect-agi akk d yiwet n tsertit neɣ yiwet n politique, i wakken pour effacer notre existence deg winat, di tudert. Dɣa, ilḥeq-d yebrir n 80, asmi le 10 mars d'ailleurs, 10 si meɣres, asmi adabu amesbaṭli, deg imiren yugi-as Mass Dda Lmulud ad yefk asarag i tesdawit n Tizi Uzzu. Dɣa, seg imir-nni, aṭas i d-yeḍran, aṭas i d-yeḍran, smiḥ akka ad kemmleɣ awal-iw, aṭas i d-yeḍran, dɣa seg imir-nni, le 20 avril 80, 20 avril 80, c'était l'acte de naissance de liberté d'expression et de démocratie en Algérie. D'ailleurs, qui était pas seulement de dimension algérienne, mais de dimension nord-africaine. Dɣa, tura di Lmerruk, ama la Tunisie, ama les gens uɣalen, ils se reconnaissent dans leur culture, ils militent pour que notre culture berbère soit reconnue un peu partout. Maɛlic, ad uɣaleɣ ar useqsi-inu ɣef l'RCD, umbeɛd, a Sofiane, puisque tenniḍ-d awal n dimension algérienne, ad uɣaleɣ ar temsalt-agi, gma-tneɣ Saɛd, ad uɣaleɣ ɣur-k, imi d-yenna, yeɛni, seg 20 avril 1980, il a créé le combat national pour la cause berbère. Aṭas i d-yeqqaren, ce n'était plus une cause nationale, c'était une cause régionale. D'abord, est-ce que tcatreḍ ṛṛay-agi? U ma yella c'est vrai, acu ssebba, acimi la cause, le pouvoir a réussi à la minimiser que dans la région la Kabylie, u pourtant Imaziɣen llan partout, di Lezzayer akk, acimi wiyaḍ ur ten-teɛni ara temsalt-agi? D'abord, ilaq ad nehder ɣef la nature du système. Le système n tmurt-nneɣ, c'est un système dictatorial, despotique, tyran, qui utilise tous les moyens, yessexdam akk tikerkas, timurkas, i wakken ad ifreq agdud, i wakken agdud ur iddukku ara ɣef l'essentiel. I wakken agdud ur ittili ara ubrid-is d abrid yiwen, i wakken ad s-d-ikkes seg ifassen udabu tilelli-ines, axaṭer dagi tamsalt l'identité, tamsalt la culture, tcudd ar tlelli. Tcudd ar tlelli-inek, ad tiliḍ d kečč ay d kečč. Akken i k-yenna Mulud Mɛemmri, heddren fell-aneɣ, nekni ulac-aneɣ. Nekni nella. Amek i heddren fell-aneɣ? Tigad-agi irkelli, d ixdayem i yexdem le pouvoir. Umbeɛd, le pouvoir, il utilise plusieurs moyens. Di tmurt-nneɣ, j'ai l'habitude de le dire. Ils sont tellement sous-développés di yimbax-nsen qu'ils peuvent pas sortir de deux méthodes. La méthode de la disjonction et la méthode de la segmentarisation. La disjonction, d acu-tt? C'est-à-dire la segmentarisation d'abord. Ad ferqen agdud, wa s-inin le nord, wa s-inin le sud, wagi d aqbayli, wagi d acawi, wagi d amẓabi, wagi d aɛrab, wagi d ineslem, wagi mačči d ineslem, wagi d ayen isem-is. Après nitni, bac akken ad k-d-xedmen, ad k-d-fabriquin une offre de controverse, et l'offre de la controverse-nni, c'est un moule. Et le moule-nni, ils vont l'installer dans le conscient et l'inconscient de la majorité avec des moyens de propagande, de manipulation, et parfois, quand ils n'arrivent pas, avec de l'achat, avec un isem-is. Et ça, c'est les méthodes du pouvoir. C'est le système qui fait en sorte, aujourd'hui, est-ce qu'on peut nier historiquement la dimension berbère de l'Algérie? Est-ce qu'aujourd'hui, yezmer ad d-yekker yiwen ad k-yini, Lezzayer, elle n'est pas berbère, historiquement? Est-ce que ass-agi izmer yiwen ad d-ikker ad k-yini l'Afrique du Nord elle n'a jamais été berbère? Mais absolument pas. Il y a effectivement des évolutions qui sont faites. Après, wigad i iḥekmen, ils ont utilisé d'autres moyens exclusifs, non pas inclusifs. Par contre, la question berbère, elle est inclusive. C'est ça qui fait sa force. C'est ça qui fait sa beauté. C'est ça qui fait son printemps. Et puisque je parle de printemps, le printemps 80 me rappelle un autre printemps. Et aujourd'hui, tu sais, en 2001, j'ai vu du sang. En 2001, j'ai vu des morts. En 2001, on a failli mourir. En 2001, j'ai vu des mères pleurer, des enfants pleurer. J'ai vu l'horreur. On a vécu l'horreur. On a vécu dans un climat de guerre. Je n'oublierai jamais. Tout comme beaucoup de monde, on n'oubliera jamais le 28 avril, le jour cauchemar où plus de 70 jeunes ont été assassinés, y compris avec des balles explosives. Et ces balles explosives, c'est pas une invention. C'est mes mains qui les ont récupérées à l'hôpital et qui les ont transmises à la Ligue algérienne de la défense des droits de l'homme et à Hélène Flautre, la députée européenne. Le deuxième élément, la première déclaration vérité et justice pour Guermah Massinissa, c'était les mêmes mains qui l'ont écrite le 18 avril. C'était dans l'Institut des sciences économiques et de gestion. Ça, c'est pour l'histoire, pour dire aujourd'hui qu'on ne permettra jamais à ce que le sang soit utilisé, tout comme d'autres causes, à savoir tamaziɣt, à savoir toutes les causes nobles, comme fonds de commerce par les politicards de la 25e heure. Aujourd'hui, il n'y a aucun document, aucun document dont on peut trouver une régionalisation, dont on peut trouver une ethnicisation, dont on peut trouver une ghettoisation de 1980, tout comme dans son balbutiement au début des événements de 2001, mis à part ceux qui ont voulu et joué, vous m'excusez pour le terme, mais initiés à la situation, ceux qui ont voulu faire les nécrophiles de la situation. Aucun document, aucun cri, je n'ai entendu, aucune larme versée, aucune goutte de sang versée. Et ça, on les a vus et on les a vécus. N'avaient prononcé le mot ethnicisation, n'avaient prononcé le mot ghettoisation, n'avaient prononcé le mot limite, frontière géographique. Aucun. Et ça, c'est pour l'histoire. A Saɛid, ad uɣaleɣ ar Ṭaher, yenna-ak, deg umezruy yessefhem-d, yenna-d, yeɛni, quand même, il y a une récupération politique. Keččini tumneḍ, yeɛni, le mouvement culturel berbère, le mouvement berbère, il a été récupéré gar ikabaren n tsertit di tmurt-nneɣ? Mačči kan yettwarécupéré, parce que nekk yeḥka-yi-d yiwen, d ameddakel i yellan ixeddem aṭas d Mulud At Mɛemmer, yenna-yi-d belli le jour même ayen at fi organisé, par exemple, le RCD, ayen at la conférence-nni pour créer ayen at le parti politique, Ferḥat Mhenni akked Saɛid Saɛdi ont insulté ayen at Mulud Mɛemmri di téléphone. Ils l'ont appelé pour l'insulter, pour lui dire belli on t'a invité. Dagi a Ṭaher, dagi imdanen ulac, dagi ur ẓriɣ ara est-ce qu'on a des preuves, yeɛni, c'est pour l'histoire, parce que c'est pour l'histoire, yeɛni, on aurait aimé ad d-nini ɛibad-nni bac pour se défendre, nekkni nella dagi. Je peux pas le garder pour moi-même, parce que ayen at ad tregmeḍ yiwen i d-ibnan ayen at lsas n win at tmaziɣt akked teqbaylit, win akken i d-ibnan, win akken i yefkan ḥayat-is même f tmeslayt-agi-nni, bac akkenni ayen at mu tt-txedmeḍ ara, c'est-à-dire mu tt-txedmeḍ ara politiquement, parce qu'il a refusé ayen at de participer ayen at à une machine politique ayen at qui a essayé de récupération. Donc, yuɣal d aɛdaw. Yugi, donc, yuɣal d aɛdaw. Yuɣal d aɛdaw. Donc, bɣiɣ kan ad tt-id-iniɣ, parce que après Ɛmic Ɛmar, bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli c'est 1926 i d-yebda amennuɣ. C'est 1926. Yennuɣ-d i wakken ad d-ibnu l'Étoile Noire Africaine, ayen at pour ayen at libérer ayen at l'Algérie, le combat-ines, effectivement, c'est un combat ayen at din i d-yebda umennuɣ. Après, nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ belli, semḥ-iyi, parce que axaṭer gma-tneɣ aṭas, semḥ-iyi, yeɛni, xaṭer awal-agi, ncallah, ad t-nkemmel mazal, ncallah. Di 2001, Mulud Lewnawi, yaq ad tecfum, parce que lɣaci tura. Lɣaci-agi, ncallah, mazal ad inin ukan azekka, gma-tneɣ Ṭaher, semḥ-iyi, semḥ-iyi, teqqar-nni. Mulud Lewnawi, appelé les jeunes, il a appelé les jeunes daxel l'amphi di Ḥesnawa, wid i d-ismeḥsisen ḥeḍren dinna, ad témoigner. C'est-à-dire, il a appelé les jeunes ad ruḥen, ad wten la gendarmerie, au moment où aynat yeḥma useqqi, yeḥma useqqi, il invite aynat les gens ad qabdiyen s yidmaren-nsen aynat les balles. Voilà aynat la responsabilité. Quand on fait aynat la politique, ça demande aynat la responsabilité. A Ṭaher, di leɛnaya-k, semḥ-iyi, ilaq-ak ḥebseɣ a Ṭaher, semḥ-iyi, ncallah mazal ma d ma ulac aɣilif ad nettili akid-neɣ azekka, u nkemmel awal-nneɣ, ad ɛeddiɣ ɣer gma-tneɣ Sufyan, gma-tneɣ, ncallah ma tiliḍ akid-neɣ azekka ad nkemmel awal-nneɣ, بصح la récupération politique-agi en tant que le RCD, aṭas quand même nnan le RCD, lug d la FFS, neɣ aṭas n wigad n ikabaren yettsersi tmurt-nneɣ, yesɛan une responsabilité ma yella di temsalt-agi uferraq le mouvement n tmaziɣt. Acu d-tenniḍ deg wawal? Tanemmirt tameqqrant a Mass Salim. Nɛawed gma-tneɣ Ṭaher. Ṭaher, ameslay ɣef les figures, bon, ma fi cadre politique, neɣ zik, ayen yeḍran gar-asen, et tout, porter atteinte à des personnes, nekkini, je peux pas témoigner, dire ni pour ni contre. Akken docteur Saɛdi neɣ Mass Ferḥat, d irgazen d imeɣnasen imeqqranen n tugdut ɣef tmaziɣt, ur cukkeɣ ara ad regmen Dda Lmulud. A Ṭaher, a Sufyan, neɛni kan ad nbeddel asujet, ad nuɣal ɣer temsalt. Tura ad nuɣal ɣer ukabar le RCD, neɣ autrement, l'instrumentalisation de la cause berbère, pour politique. Le parti du RCD, c'est un parti créé juste après le pluralisme démocratique. C'est un parti qui défend justement la reconnaissance de tmaziɣt. Durant son parcours, c'est un parti qui a lutté sur le terrain et qui est un parti qui n'a jamais justement trahi. Il est toujours dans le chemin de Dda Lmulud. C'est la reconnaissance de tmaziɣt. Ad uɣaleɣ ɣef tseglit, tmeslayem-d ɣef la transcription n tmaziɣt. Mais comment wagi ssebba aṭas, le mouvement culturel berbère yuɣal sin iḥricen, wa yettabaɛ yiwen ukabar, wa yettabaɛ yiwen ukabar nniḍen, deg uberdan, les marches, ad tafeḍ yiwet la marche. Icba-d Rebbi, ma yella tamsalt ara yesduklen akk ikabaren, d tamsalt-ayi n tmaziɣt, tamsalt-ayi n l'identité. Akabar, ama akabar le FFS, ama akabar le RCD, akk ikabaren akk n tugdut, neɣ les partis démocratiques, les vrais partis, je parle pas des micro-partis et du FLN, icba-d Rebbi, d yiwet n temsalt kan ay ten-yesduklen. Ama le FFS, ama keččini, Ṭaher, Mass Ṭaher, telliḍ d ameɣnas n le FFS, teẓriḍ, yiwet n temsalt kan i izemren ad ɣ-yesdukkel, d tamsalt n tugdut, tamsalt n Lezzayer, akked la dimension n tmaziɣt. Voilà. Donc, voilà, tura ad qmeḥ, smeḥt-iyi, axaṭer ad qqaren ilaq ad ḥebseɣ tura, axaṭer leqder taggara n wahil n wass-agi, atmaten, tsemḥem aṭas, balak ad sujet-agi ilaq-as snat, tlata, rebɛa swayeɛ, bac ad d-nawi akk iḥricen i yeɛnan tamsalt tutlayt tmaziɣt. Ncallah, ad awen-d-fkeɣ ttiɛad, atmaten, ad tilim akid-neɣ azekka, ma yella qeblen ad ilin akid-neɣ azekka, ad tiliḍ azekka akid-neɣ, Sufyan? Azekka di lehna, yezmer, ncallah, tameddit, gma-tneɣ Saɛid. Azekka ma yebɣa Rebbi. Ncallah, gma-tneɣ Ṭaher. Xlaṣ, tanemmirt, ad ilin akid-neɣ, ad nawi ncallah inebgawen nniḍen, bac ad d-nekker i le débat-agi, sans langue de bois, sans rien du tout. Ilaq ad d-nini tidet amek ttwalant imeɣnasen-agi, u ncallah ad nẓer tidet, u ad nẓer sani s ara tleḥḥu temsalt-agi n tmaziɣt di tmurt-nneɣ, axaṭer teɛna akk Lezzayer, mačči ɣer Leqbayel n Tizi Uzzu neɣ n Bgayet. Aytmaten, yessetma, ad ken-cekkreɣ aṭas imi teqqimem akid-neɣ, tefkam-aɣ tameẓẓuɣt, ad nefk amek i d-nniɣ, nefk ttiɛad i wazekka, u qqimet akid-neɣ, tilim akid-neɣ akked weltma-tneɣ Naṣira deg wawal n tlelli, awal d awal-nwen, ṛṛay d ṛṛay-nwen, ad d-thedṛem, ad d-tefkem tamuɣli n temsalt-agi tmaziɣt neɣ temsalt-agi tafsut imaziɣen n 1980. Tikkelt-nniḍen dinna, ɛṭikum ṣṣeḥḥa mi teqqimem akid-neɣ, qqimet di lehna n Rebbi. Wassalamu ɛlikum.